Haimena ze ibe tingchua, i lungtapenme ne namai ’ndi keu zie 17, summai gu Marasam News kedeirei ’nsa, Chuna Times biagene pungwang gai ra de lei. India dei gu samrambe ki hulang dilangbe Supreme Court ne Centre Government du neu gai ze Nagaland sokri ne hetu ki ge mâ kiam ra rupei gabe leisi petition pheu gai makbe deu daikau tewbe ziegene lau zai aipau deu ge Centre Government du pukak ra rang gai de lei. Nagaland sokri ne Supreme Court ge mâ kiam ra rupei gabe leisi petition ne rangchichiak kai ze Mon District, Okting Village, Nagaland ge tingkum 2021, 2021 kum ’nduikeu zie 6 mai ge Indian Army personnel mina hang 30me ne gari ’mpuiki churum lu ze anui Nagame civilian mina hang 13 du kapchat nime sipaidung du hingde ge tâtew makbe ziegene samram ra tewbe Central Government ne pheu gai mak pi de lei. Aipau ziegene Nagaland sokrime ne Central Government gu decision Indian Army personnel mina hang 30 du hingde luigum ze tâtew keu ra pheu gai makbe ziegene hetu ki ge challenge tew gai de lei. Hetu ki ge aipau deu ge hetu sam kingwangbe hige Chief Justice of India D.Y. Chandrachud, Justice J.B. Pardiwala nai Justice Manoj Misra ne Ministry of Defence dage tenikak 6 lungge aipau deu ge sam pukak kai ra sam kela leisi rau pei gai de lei. Nagaland Advocate General K.N. Balagopal ne samrambe ki ge rangchichiak kai ze Nagaland Police ne Indian Army personnel mina hang 30me kesia tew gaibe evidence pa ’nzei ’nchichiak ze bam de lei kane Centre ne aime sipaidung du hingde luigum ze tâtew keu ra pheu gai makbe ze Armed Force Special Power Act, AFSPA hingde 1958 kanggene naikum 2 keu hezie 28 ge kaktu ni de lei ze samrambe ki ge sa lei. Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma ne sa ze BJP kiangna ne meti mak ze wang rabe Jharkhand Legislative Assembly Election 2024 ge duipat lu ze Jharkhand ge sorkari pungwang ra ’nchat kai ze la lei kacheu lei. Marasam pau menai kekat ze hezu ngau ze maneu ze kampau pi hige Himanta Biswa Sarma ne sa ketingmi gai rai ze chuna Jharkhand ge sorkari tei ze bambe helei lu ze BJP double engine government state nai centre ge sorkari pungbe sorkari nang lei zai BJP ne meti mak ze wang rabe election ge duipat sing gu lei ze sa lei. Sarma ne sa ze BJP ne tribal hezatme hangge dichu ’ntu sube tariam raibe ru ge du raikantewbe tew ze pei gu lei ze sa lei. Anui haimena ne chi gai ra yi lei 2024 Jharkhand Legislative Assembly election tatkeu rabe pehî peting timchak kaibe ze wang rabe 10 keu tingkum 2024 nune ’ndui keu tingkum 2024 ge Jharkhand pedeiname ne mina ka'nchiechiebe hangge vote tokeu ze seat 81 Jharkhand Legislative Assembly ge penui ’nding tew ze samsabe peu hang kelang gu de lei. India dei ge neidibe ramme, neidibe sabe bam nai dui'mpui deu ge timchak ze pesuitewpeu Union Minister of Ports, Shipping and Waterway Sarbananda Sonowal ne ’nteumena suage peichi gai ze Nagaland dei ge degumbe tak ne hedui'mpui teleu ze meru makchai ziemmena ramme je pebâm kechâm kechâm pungtat dau bui ra ’mpui ’nrang gai ze la lei ze denai ’ndi keu zie 15 mamai ge Stakeholder Conference ge ’ndulia gai de lei. Nagaland Chief Minister Neiphiu Rio nai Union Minister Sarbananda Sonowal ne mâ pethau dibe kena ’nteumena suage peichi gai de lei aize railangbe tew ze Tinju Zunki River ’nggeuki National Waterway 101 de lei ze ’ndupat kai ze Transport Department, Government of Nagaland ne Tinju Zunki ’nggeuki lam ge pelam kethai ’nchu gut ze India dei gu dui'mpui teleu ze meru makchai ziemmena ramme je bam kechâm kechâm pungtat dau bui gu meibe pelam piwang gu lei kacheu lei. Zai Rio nai Sonowal ne samria tew gai ze Doyang River Lake ze ’ngkie zai hangge teleu gai ze haimena wang ze Doyang ’nggeuki ge hezai sungbe pi rabe bam teleu gai zai herung ramme ’ngkie zai gai kai ze tourist area hangge teleu gai gu lei ze samria tew gai de lei. Aipau pethau dibe sambam ramme ze Stakeholder Conference Nagaland dei ge National Waterway dui'mpui teleu ra hang ziegene peram pezatme gu baudipeu ramme du kuwang dui lu ze samhebi samwangbe tariam Inland Waterway Authority of India ne dimchu gabe ’ntui ge ’nteumena suage peichi gai de lei. Out of the 111 declared national waterways, one of the most potential national waterways is Tiju Jungki, Tiju Jungki. This is 101, National Waterways number 101. Raijor Dal Party President nai Sivasagar MLA Akhil Gogoi ne marasam pau menai kekat ze zungau ze maneu ze kampau bihi Dhubri ge sa ze Citizenship Amendment Act, CAA hingdi du ki kanrui ze CAA ze anti-Assam, Assam pedeiname ne pheu gai daulakbe hingdi kat lei zai India dei gu hingdi leisi kuak tewpang benai pedeiname desi i hegei tenai ze puina kat tew ze lungbe tewnsia kam gai rabe hingdi lei ze sa lei. Akhil Gogoi ne BJP party Assam du ki kanrui ze keraibe ting ge BJP kiangna ne suinsam lu ze corruption, Congress ne sokri pungbe ting ge henim lu tewbe tew'ngga ra hang ziegene suinsam ze wangme bau chuna â henim lu tew lei ze kesian dam gaime bau Congress kiangna gene BJP kiangname pagut ra nga gai zai mbia gaibe ziegene naka â BJP party ze mâ kedabe kiangna mak de lei kane Himanta Biswa Sarma Company Private Limited lei ze sa lei. Akhil Gogoi ne sa ze Assam sokri ne CAA hingde Assam dei ge teilungchu ra March 24, 1971 gene teilungchu ra de lei ze pechem rang rang gaibe mâ tew se du pheu gai zat lak lei ze sa lei. Pelam âne Assam sokri gu pechiam ze Bangladesh dei gene Hindume ramme India deime titi wang ze lungme hangge India pedeiname de lei ze siga habe leisi pepe ra tew lei aize India dei gu samrambe ki dilang hulangbe Supreme Court ge apau CAA deu pie keda wang la ri lei ze sa lei. Congress kiangna gu pepeipeu Rahul Gandhi ne nzimai ’ndi keu zie 16 dam mai ge Indian sokri gu sipaime mina hang medai du Jammu and Kashmir Doda ge denai ’ndi keu zie 15 hemamai ge heguang kedei tew kebuak ze kum tew ra kedalume bau ne tewchat nibe sipai bau du ngeutewbe nune keru gaibe tatew pei gai de lei. Rahul Gandhi ne pesuisia benai kadesuibe sam chaidime sipaime kelak reige pei gai de lei zai nai kakge Jammu and Kashmir namdi ge Indian sokri gu sipai bau du heguang kedei tew kebuakme bau ne ’nggi tat ze bambe ngau lu seu lu chi lu pesuisia lei zai ning tinggeu lei ze sa lei. Rahul Gandhi ne Indian sokri du ki kanrui ze Jammu and Kashmir ge situation sia bibi zai Indian Army sipaidung hereu ze bambe government policy tew ra petak chiam gaibe ’ngkui dibe ziegene lei ze kesian dam gai de lei. Zai Jammu and Kashmir ge security lapses sipaime bau du kum tew ra kedalume bau ne ’mpuiki ge churum lu ze ’nggi tat ze India sipaime bau chai tat ze bambe Indian sokri ne pechuk perit lukam ra nang lei zai heguang kedei tew kebuakme bau du action pethau kanangbe lusing ra kau lei ze Rahul Gandhi ne sa lei. Rahul Gandhi ne sa keting mi gai rai ze political party kecham kecham ramme wangheru lu ze government du tei'nsap ze heguang kedei tew kebuakme bau du ’nggi ra tew ra nang lei ze sa lei. Justice N Koteswar Singh nai Justice R Mahadevan du nzimai ’ndi keu zie 16 dam mai ge India dei gu samrambe ki hulang dilangbe Supreme Court ge hetu ramme tâtew ra pheu gai de lei ze Union Law Minister Arjun Ram Meghwal ne ’nteumena suage social media platform X ge peichi gai de lei. Marasampaume ne sa ze Justice N Koteswar Singh nai Justice R Mahadevan samrambe ki hulangbe Supreme Court ge tâtew ra deseutew ze samria tew lai lube chang ge India dei gu samrambe ki Supreme Court ne hetu ramme tâtewme mina ’nsangsiak ze mina hang 34 bam rai gu de lei ze sa lei. Justice N Koteswar Singh ne chunage Chief Justice of the High Court of Jammu and Kashmir and Ladakh samrambe ki gu pepeipeu chang ze tamungpung ze la lei zai Justice R Mahadevan ne Acting Chief Justice Madras High Court ge tamungpung ze bam de lei. India dei gu samrambe ki hulang dilangbe Supreme Court ge hetâtew ra hezi pekeu gai ze pheu gai lube chang ge Justice N Koteswar Singh ne Manipur dei ruage railangbe tew ze Supreme Court ge tâtewbe peu chang gu de lei ze kacheu lei. Pi gai zangking ganime leine du tuâ de lei, a zine lungtapenme namai gu Marasam News Chuna Times aigene luai gai de lei.